Bruno Jasieński, but w butonierce, trupy z kawiorem. Dedykacja pani Jance Grudzińskiej. Pani palce są chłodne i pachną jak opium, takie małe półtrubki, anemiczne i blond. Marzą o kimś, co by ich w pocałunkach utopił, jak w odymce błękitnej papierosa piedmą. Na nietkniętą serwetę coś bezgłośnie opadnie. Białe astry w flakonach umierają przez sen. Pani milczy tak cicho, melodyjnie i ładnie, jak w najlepszych preludiach lunatyczny Verlaine. Może smutek zielony z twarzą negra z Zambezi owachlarzył dziś panią, otuloną w półzmrok? Pani słuchać chce moich egzokwintnych syntezji, tak? Jak pije się z kawą jakiś cordial medok. Jednak pani nie lubi przecież rzeczy zbyt ostrych. A czyż... Można być zawsze dżentelmenem par force? Za minutę przyniesie nam szampana i ostryk, lokaj z twarzą wyblakłą i pomiętą, jak gors. Zresztą stać mnie dać nawet własne serce na rożen, jeśli z niego przyrządzą apetyczne file. Pani pachnie dziś cała ostrygami i morzem, a ja kocham tak morze, zapłakane we mgle. Za szybami ponurych, zieleniących się okien pierwszy brzask się przeczołgał, znieruchomiał i legł. Pani dzisiaj jest chora, pani płakać chce, Shocking! wypłowiałe kotary słyszą wszystko, jak szpieg. Pani widzi w drobnostkach zaraz ton psychodramy. Chwile życia są kruche i słodkie, jak chrust. Czy dlatego, że my się, par egzempl, nie kochamy, nie możemy całować swoich oczu i ust? A ja chcę dzisiaj pieścić pani piersi bez bluzki, chcę być dziko bezczelny i mocny, jak tur. Pani dużo ma w sobie z rozpalonej zuluski, pani usta się śmieją i mówią tużur. Pani dzisiaj się marzy jakiś sen o wikingu, purpurowe ekscesy niewyspanej nino. Takie jak pani, bierze się w pędzącym sleepingu na poduszkach pluszowych, rozebraną im dłą. I wsysając się w piersi pani ostrą dły zapach, w końcach palców poznaje się budzący się wstręt do tych kobiet, co dają się na brudnych kanapach. Karmelkowo lubieżne i pokorne, jak sprzęt. W pani spazmach być musi coś z sapiących ekspresów, pani nogi falują tak lubieżnie i zło. W pani mieszka księżniczka księżycowych ekscesów i członkini zrzeszenia dla dam Il ilfo. A chce pani? Zerwiemy raz z tą wszystką hołotą, polecimy na oślep w samochodzie jak w śnie. U podjazdu na dole niecierpliwi już motor, ofutrzony mój szofer w swoim czarnym pincene. Zeskoczymy po stopniach i zatrzasną się drzwiczki. Wszystko zmiesza się razem. To co? To co przed i co po? Z pocałunków na rękach będziesz mieć rękawiczki. I z musonu Rajera na swoim chapeau. Zatwostepią latarnie w oszalałym rozpędzie. Zamigocą się domy i osuną się w dół. Pójdą słupy i słupy. I kosmate gałęzie samym lotem z łoskotem rozcinane przez pół. A w ustronnym salonie kiedyś późno wieczorem... Kiedy będzie znów jasno, i wesoło, i źle. Blady lokaj we fraku nasze trupy z kawiorem poda sennie na tacy wytwornemu milie.